Puthot alam abangke la compensation alam abangke neli isi nanglitum aphan nangthan tekang thupo. Compensation jongsi ahokpet de compensation pu ahormu ke kimke rakre aphrang si nanglitum aphan laheihui compensation abangke khuti puron pe. Ilitum alongle ke nahokpo mati. Penap pen ke dam kimpo, ma penap pen ke tovar kimpo, pulotangte ilitum alongle nanghutvekpo. Ilitum alongle ke phenuvekpo. Ilitum alongle dunvekpo. Pulotangte la dunde aphrang si ilitum account along poisa nanglutrep nang. Longle Hemphu ahok ahok apet, mate genuine affected families atum aphan ke bang dam nangsemar me ako, ba tovar nangrangre ako si ilitum laheihui atangka ke chelong-et nangpo. Nonke pini arni anta parwa ningkan ke bak de-iklo pu budi. Soselo di. 15 bosor bak dolo. Jongsi 15 bosor bak dolo pulotangte la ta ilitum aphan akaprek isi atovar dothulang, ilitum aphan interest nangpining lake. Nanglitum aphan halaso aningkan si longle la adam jongsi lakh 1 pulotangte nanglitum aphan halaso adang pi isi lakh 4 pulotangte ningkan 15 anlo pining ke. Ningkan 1 alongsi nanglitum aphan a-rate interest nangpining he. Phan kep 10% ke nanglitum aphan aningkanvang nangpiver ning. 10%, 10%, 10% pining aningkan 15 lo pulotangte ladak ta ilitum 150% leng alo. 150 aphan leng-it alo. Si laheihui alam abangke, non ta ilitum jongsi laheihui kachesong abang thekser thekser amun itum jongsi ladak labangso kachesong along jongsi avedet pulotangte ilitum aphan abangke, nanglitum genuine affected abangphu atum aphan pusitame, ilitum penap pusitame, penapdik pusitame, moning pusitame, labangso compensation atangka jongsi longlok, kopai me pen longlok pusita, ilitum halaso interest abang nangpidundedet ta thek mati. Halaheihui ta kachini meng ke, abangke ilitum kenangsot binonglo.